Emagoroba engiya omwanche omorigereri bw'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii ngwegena rituko riao riabeire ritoereru kegima na nene kwabeire gokwegokia ase okobwatia emeroberio yonsi y'egetaseni kia Ndizi TV ekero bono rire nerituko ria Alhamisi chitariki isato chi'omotienyi ikomi na rimo omwaka noigwe chilifu ibere na merongo ebere na ebere ne chingaki bono ababwatani be chisemi bachakire omoroberio bw'ogosangereria ebirengererio korwa ase abananchi Na barabwo abanyene igoro y'omoroberio o CBC, neye magega y'omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto, gochora bono ekamati eyio erachie gotenenera ogosangereria kw'ebirengererio korwa ase abananchi igoro y'omoroberio o CBC. Omoroberio oyio nigo ochaka ase chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya. Nekero boigo twabeire tokorora buna omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo agenderete koyegosia eserekari yaye William Samoei Ruto anene ase amang'ana y'ogoakana ebango. Mwanche omoriereri namange ngwariganeretie ase emogoroba ya rero ase enchera ere y'oboikeranu, korende ritang'ani kegima nigo ngokwarigani nkomanyie egati aria nkwariganeretie ase amayia y'ense eyemo ase enchera y'oboikeranu, korende tiga nkwariganie erio oyanyore ase enchera y'obweng'e. I've today decided conscientiously to resign from the ODM party. Abarai abakoro b'ekaunti ya Kisii, omogavana na omowomen rep koraria okong'anya kwabo korwa ase ekiama kia ODM. Kwanzia Jumatatu boria assistant chief yao omokutano kaiyo ore. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati gochakia omoroberio bw'ogosangereria ebirengererio bi'abananchi. Bono abo mbwate esita ye chinda, chiarandire karibu endoche emiaka ebere, ntanya konyora mariogo. Abanto babwate omochando bwe chinda gochaka korigererigwa na konyora obokonyi nekiombe ekemo ekio kere inse y'oborai bwaye Gavana Simbarati. Omwanchi omorigereria bono aye amo naende amange ngokwarigania erio nkomanyie ase enchera ere y'oboikeranu. Inyora nabo kogenderera gotobwatia ase ensemo ere ya Facebook, Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube tonyore goetera Ndizi TV News, nabo ogotwitwetera ase omotandao oito o Twitter at Ndizi TV News, boigo ase website yaito nigo oratonyore goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gokomanyia amange. Erieta riane Evelyn Osero. Oria tokobwaterana nere kwene kiagoikeire ase ensemo y'eimanyererio nigo akorokwa Joshua Uta, kaba naintwe goika omoerio. Ngokwarigani tochake amayia ase enchera y'oboikeranu agwo ase omoroberio bw'ogosangereria ebirengererio korwa ase abanainchi igoro y'omoroberio bw'amasomo o Competence Based Curriculum gose CBC obeire gogochaka ase chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya. Ase ekaunti ya Nyamira, omoroberio oyo nigo okorekana ase esukuru y'abanyaroka ya Sironga Eyio egotoka ase ebunke ya West Mugirango, ase ababwatani ao ao babakobwatuka ebirengererio biabo igoro y'omoroberio o CBC notana nigo bagochia kobwaterana erio gokinia ebirengo bie chisemi. Morikio oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Manki namanke. Ekamati korwa ase abisi y'omoteneneri bw'ense Doctor William Ruto, eyekomorekera amang'ana ye chisemi, Njatwara egeikaro nababwatani ase esecta ye chisemi. We are not only looking at CBC, CBC is one of the issues. Uh, we are encouraging uh, members of the public to also give views on technical, vocational education and training, as well as university education. So it is the entire education sector. Richard Githinji, Oyotenenerete omoroberio oyio ase ekaunti ya Nyamira nateba ekerenga kiabo ekenene nokorigia chinchera chiokogendereria esecta ye chisemi. Now, the other stakeholders are still uh, giving their submissions, and we are saying that we are not closing for Nyamira today. Actually, we are receiving the views all the way to 18th of November, and we even have an email uh, which is secretariat at educationreforms.go.ke. Egati y'amang'ana bagakorigererigwa nogosuka korwa ase ekerengo gie chisukuru chia primary gochia ase chisukuru chia junior secondary. And I would like when the kids transit, they just come to high school and join us. Thank you. At the age of transition of learners to junior secondary is a bit too low. And at the suggestion of Kesha, the children at class 6 or grade 6 should be allowed one more year in primary uh, so that uh, they develop a little bit. I would like to go to secondary school and I like this curriculum and I like this curriculum. Abaibori mbarua ebirengererio biabo, ase bateba omoroberi oyu nigo obwate obotumeki obonge bw'enibo. CPC itaweza kuwa mzuri, lakini according to the economy of this country haitawezekana. Ya pili, hata ikiwezekana, start from uplifting the economy of the country so that we can move forward in that place. Ekamati eyio yasaba komorekera kwaborokia amaigerio na korigia chinchera chiogokonya bari bare noborema. Social institution offering curricula for vocational and other training facility for persons with disabilities be aligned to suit CBC objectives. The training of our teachers was quite inadequate, and that's why we have said that let us give CBC a time so that our teachers can be well equipped. Ginko reporter ya Ndizi TV korwa ase esukuru ya Sironga egotoka ime county ya Nyamira, Job Maangi. Mbia mono omorikeito Job Mangi ase oroboti ororo ikiranu korwa ase county ya Nyamira. Ekero bogeno togenderete gotigara kurigereria amang'ana a CBC nigo ababwatani b'ekiombe y'echisukuru chia bantu nyene Kenya Private Schools Association nigo korwa ase county ya Kisii nigo rituko ria rero baba kumerana n'aba director korwa ase chisukuru chioboroso omoroberi okorekana ase esukuru ya Elimu Academy eri gosanga ebirengererio igoro ya CBC ase barachie korwa oroboti orugochi ase chiabisi chia headquarters tariki isano na ibere chiomotinyo Frida Kerubo na oroboti oru ase enchera y'obwekiranu. Magega y'omoraibu Dr. William Ruto korwogochika buna abakenya barwe ebirengereri byabo kobwatikana omoroberi o CBC bona nigo ekiombe gia Kenya Private Schools Association n'ababwatani bande baumerana ime county ya Kisii ase esukuru ya Elimu Academy eriokorwa ebirengereri byabo. Bakoragwa n'omonyakerogo bw'ekiombe ekio Mogendi Tamaro nigo araegeikara ekio ase chidirector chiarwa ebirengereri byabo. Gokwana nigo aerera agati ebinto biria biganeirie gokorerwa amaonchererio ase barachikwena na oroboti rwabo chitariki 52 omotinyi 12 omwaka oyo iga. Twabere tokonyorana ne chidirector chinde tokwanire amang'ana CBC reforms chitakire gokora CBC ase obweng'e kitwaikire konyora ng'a chidirector chinyinge nchitaite CBC egenderere amo na junior secondary school chibeku ensemo ya primary school amoni aya tweiru chitariki chia 52 eywo ekare Jumatatu kochi tori konyorana naende ase Kisii University tori torwa ebirengereri biaito nechinde tutumire office yetu enene ya Kenya Private Schools Association headquarter ekare Nairobi. Omo director David Kombo korwa ase esukuru ya Elimu Academy nigo aerera buna aborokigwa barachigosoa junior secondary school nigo bare abekegori egeke kobaira esecondary nigo barachigochandika ase baraunererigwe na bari abanene. Boigo nigo arwa ebirengereri byaye buna batigare ase esukuru y'oboroso. Abana aba bagocha gokora isanemo baisikoirwa secondary school mono especially ase kire tobwate day school gose tobwate mixed secondary schools. Abana aba nabake, abana aba barachandwe, abana aba turatware emichando bari abanene will molest particularly the young girls, the small girls bari barororo. Togosaba iga mutarenge kwanja CBC eye egenderere gotigara ase primary. Omariki Okepsa Edwina boigo oromo director nigo agokera egekarekio na boigo ogocha gwechi director ao nigo aerera okwegena kwabo ase amonchoreria arachikoba ase CBC na boigo kogania chiskuru chiabanyene gose private schools kwerikia. Rituko rero chi director chia Kisii County under Kenya Private Schools Association ebacha in big numbers twaisaranzire twakwanire togosabana chisukuru chinde chionsi chire Kisii Region Private Schools kamuranche nchumuregistana Kenya Private Schools Association tobwate ofisi yaito Mwalimu National Sacco offices on second floor. Chingaki echio boigo nigo bagania eserekari korigereria naki amatemwa a CBC arachie gokorekana. Buna bono amang'ana ya assessment, assessment ya CBC mpaka twarenge egochia koba, bagachaka gokwana ng'a ritang'ani gokorikera omwana ng'a above average, below average, ebinto buna ebio ng'a mark yaye koba nere ng'a mia ine gwaetire national ng'a aywo twakorire. Erinde omwana osome enchera eraini eria, onye na omopira ngoaka osome eraini eria. Chingaki omoroberio CBC ogendete koreta riberera, bono nigo amabori atigaire gochi ase eserekari. Ngai aborokigwa ba Junior Secondary School barachi kobera? Aborokia ki barachi gosomi aborokigwa ba Junior Secondary School? Ebirasi biria biare gotumekwa ase ekerasi kia gatano na kabere na ekerasi kia gatano na gatato ngai birachie? Eserekari neroberete bene ase okwarigania aborokigwa ba Junior Secondary School. Onye bagochi goonchoreria Junior Secondary School etigare ase chisukuru chi'oboroso. Naki aborokigwa barerese gochia ase aborokigwa ba Grade 6 esababu y'ogotagenda chisukuru chiria bachorete. Bono nigo baganirie eserekari gokora amaonchorerio erio koenekia okogenderera gwa CBC. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbuya mono omoriki oito Frida Kerubo ase oroboti ororekeranu korwa ase ekaunti ya Kisii. Omogavana omokoro bw'ekaunti ya Kisii James Ongwae naboigo oyorenge omowomen rep bw'ekaunti ya Kisii Janet Ong'era nigo bararirie bene okong'anya kwabo korwa ase ekiama kia ODM kobwatikana na keria batebire nokoirana magega gw'ekiama ekio. Gokwana nabariki amang'ana, Ongwae nigo ateba buna mbache koraria gose mbache koraria emeroberio yabo ya gesiasa, ase boigo aba gose baba bagokwanera igoro y'ogochorwa kw'abarai ase eserekari y'omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto. Moriki oito Vincent Onyancha noroboti orwo ase oboime. We have come here because we've been members of ODM, I was an ODM governor and as you all know Janet was the executive director of ODM, she is currently the deputy chair of the ODM. As the Holy Bible says in Ecclesiastes 3:1, there is a time and a season for everything and for us it is time to exit. Okong'anya kw'ababere abwo korwa ase ekiama kia ODM nigo tarabeka ase obwasi ore ensemo ki ya gesiasa barache gosoa, oyo okabeire omogavana bw'ekaunti ya Kisii James Ongwae, na oyio okabeire omowomen rep bw'ekaunti ya Kisii Janet Ong'era, boigo ore omokonyi bw'omonyakero bw'ekiama ekio gia ODM, nigo batebire buna mbakumereti kong'anya korwa ase ekiama ekio gia ODM. We as members of the Orange Democratic Movement, in particular my, myself, James Ongwae, former, former Governor Kisii County, and Janet Ong'era, Deputy Party Chairperson of ODM, have today decided conscientiously to resign from the ODM party with immediate effect. It has been an honor serving in ODM. We regret nothing, but we move to the next phase with a clear mind on how better as a country we can manage our political affairs before and after elections. I'm a founder member of ODM. In fact, I'm member number 009 and grown in it, but it's now time for us to exit. And I resign as the deputy national chairperson and also as a member of ODM. Nigo chingaki echi bateba buna okong'anya kwabo korwa ase ekiama kia ODM nigo gwasegetwe nenchera oborai bw'ekiama eki bogendererete gokorekana, buna oborai bw'ekiama eki bono nigo boiranire inse. We have today arrived at this decision having carefully taken stock of the activities preceding the last general election and more so the ill manner in which the party treated us and our supporters through political patronage by individuals who never had the interest of our community, especially the Gusii community at heart. And it was indeed one of the most popular and the biggest party in Kenya. But today, ODM has shriveled and running of affairs. Ekio getigarete bono nokoganya na komanya nkai Ongwae na Janet Ong'era barasoe maega y'okobabwatania abanene b'ekiama gia ODM. Wamama hai! Abaeng'ina teba hai, nario bakomanya ntomanyete konoga. Wamama hai! Wazee hai! Koripoteria Ndizi TV, ritina ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Goetera emechando ye ching'encho ao ao, na nigo yarorekanire buna abanto korwa ase chinsemo ao ao nigo bagendererete goetera omochando bwe chinda, gento kiaireire ekeombe kemanyekanete buna Simba Rat Foundation gochakia omoroberio bw'ogokonya ase ogosibia chinda korwa ase abanto abwo baakirwe nomochando oyo. Moroberio oyio nigo rituko ria rero okorekana ase ensemo ya Tabaka ime y'ebunge ya South Mugirango ecounty ya Kisii buna tokomanyigwa nomoriki oito Ndemo Stephen. Ase egengo y'ogokina ebirengo bi'obochenu ime ya Kisii, ase okorigia baria babwate chinda na kobabwenia. Rituko ria rero ase emeroberio eria tobwate emenge buna ekeombe kia gavana Simba Arati, rero ase emeroberio tobwate noria bwa ogoseria chinda ase ebinyoro biaito. Igo rituko ria rero twachire ase ekenyoro gia South Mugirango iga iga econstituency yaito ase tokoenekia ng'a chinda chianyare koba chigoserigwa, ekiagera twanyorire ng'a ase ebinyoro biaito obotaka na oborwaire bwa echinda nibogendererete koira emeri. Igo rituko ria rero twaikire iga iga twanyorire baria abarwaire nabo bare iga iga, goetera ase community health workers banyarire koba bagosibigwa, bakorwarigwa. Naboigo chinyomba chiria bamenyete chianyare koba chigoakwa eriogo. Rero nigo esabari echakera rioto oyo, ewodi ya Tabaka ase ababwate chinda basibigwe amagoro na kobwenigwa, inse y'omoroberi oyo orarande ase chiwodi chionsi emerongo ene na isano chia Kisii. Bono nabo mbwate esita ye chinda, chiarandire karibu endoche emiaka ebere, naakire asante sana ase okondetera amariogo. Omong'ina one asore gaki narabire irani chia irani abana, chiakure chiaitirwe, omogambi Simba Arati ochirusirie. Omochando oyo ogocha, ochete ritang'ani, chigacha chigasira, naende chiairoreire, igo chiarachandire omwana oyo engaki entambe. Inche echi ekero chikomoria, torochi noo tore amo, na inche nabo chigotoroka nkondichire. Mwankonyire abana aba konya bachandekire, twarabekire chiripoti ase ase abagambi. Lakini rende batari nabanyagitari ngocha bare, lakini rero mwakorire ki? Mwaikeranire. Twaakire mbuya mono ase amariogo mwaretire korwa ensemo ya Simba Arati. Omochando bwe chinda nigo okorentwa nebirengo bia inse bi'obochenwa ebigwetera omoroberi oyo, abamenyi bare ase emigwe buna barasiire obochenu. Abanto baito bare abakong'u, okobatebia ng'a nto chinda nkogwena chire, bagotaka barusiwu ne chipini lakini terire teri rahisi korusiwa na epini, epini orarete tetanus, Gose omoretere oborwaire bonde obwao atware wounds chi'amagoro, instead okomoreta ase tore toteme komokonya. Kuna shida nyingi, sio funza peke yake, kuna mayatima, kuna magonjwa, kuna shida mbalimbali. Tupeane muda ili watu wa, watulie kidogo vile ameanza hivi na tunajua tutafaulu. Community health workers aba iga bare ebinyoro biria egekora nabo togotumeka, ntobe tokobabwatia koeneki ng'a abarwaire baria mbabwate amariogo aria mbaendete konyatumia, naboigo mbagendererete koeneki ng'a obochenu mbore ase chinyomba echio, na baria abarwaire abanyene na abachenu. Esabari y'etaya komorekera chinda nigo yachakire South Mugirango, abwo ase amatuko are bosio eraike chibunge chionsi kianda chia Kisii. Koripoteria Ndizi TV, erieta riane Ndemo Stephen. Mbuya mono omoriki oito Ndemo Stephen ase oroboti orwo roikeranu. Omoteneneri bw'ekeombe gose omoteneneri bw'ekampani ya Gusii Water and Sanitation Company Wasco Lucy Wachira nigo aakanire chinguma gose chinkwana echio chigendererete koranda ase emetandao buna ekampani eyio nigo yatumekire bobe chibesa echio baetwe korwa ase ekegancha kia World Bank. Nigo bono bamochirie baria bagendererete koraria amang'ana y'oborimo na ba ase keria batairwe neino enchera eyemo y'ogosareria ekampani eyio erieta. Morike oito Brighton Makori noroboti orwo ase oboime. Kobwatekana namang'ana are koranda ase emetandao ayio are komochi oboteneneri bwa Gusii Water and Sanitation Company buna nigo banyarire bagotumia enibo bobe eyabwatogetu nekiombe giense gose World Bank gocha ase ekampani eyio. nigo yatoirera goika ase chiofisi echio ase twanyorana nomodirector omonene bw'ecompany eyio Lucy Waito oyio twagania atoerere igoro y'eng'ana eyio. Managing Director of Gusii Water and Sanitation Company. The company serves both Kisii and Nyamira County. Gokwana nere ntwagari komanya ing'o obancherete gotumia chibese echio. By the time the account was account was frozen we were not able to use that money until the account was unfrozen through his support of His Excellency our Governor in Kisii County Paul Siba Arati and also the support of the board and that is why we were given the approval from the Water Sector Trust Fund to use that money to pay and clear the bills that have been pending and especially the ones that were affecting the staff welfare, things like the salaries, their pensions. Most of the people, we had not remitted their pensions for the last 4 to 6 months. So we had to clear those pensions. We also had to clear the gratuity for those employees who are on contract and had left the company. So we had to use that money. Boigo ntwataka komanya ngai chibesa echi chiaruete, naende nirenga. The water service trust provider through the World Bank were given monies to help the water companies mitigate against these challenges of, of, uh, of COVID. So WASCO, just like any other company in Kenya, in Kenya we have more than 87 water companies, they were given 91.5 million. Boigo ntwataka komanya ng'aki chibesa echi chiatogete, naende naki chiarengete gochia gokora emeremo. So WASCO, we benefited, and that money we got it here last year in the month of August. And this money we had was meant to work on two variables. It was it had a fixed component and a variable component. The fixed component, we were supposed to do hard washing points, the pipeline network for our people. Now, we also had a variable component whereby we were supposed to take care of operations and maintenance, the salaries, the, the chemicals, KPLC bills, such kind of thing. Koreng'ana na Lucy nigo akoerera buna chibesa echio nigo chiatenenete gegagotakora emeremo kobwatekana ne chisegi chiarenge ase oboteneneri obokoro ase ekambani eyio. Kumekuwa na mzozo katika kampuni hapo awali, lakini saa hizi kampuni inaendelea vizuri, lakini mbeleni hapo kulikuwa na mzozo. Ukikumbuka ya kuwa mwezi wa pili kampuni ilikuwa imecha, imepata shida mingi sana kwa sababu ya hizo fedha, na watu ndiposa watu wakaenda wakaenda kotini kwa sababu hiyo pesa ilikuwa inataka kutumika kwa njia yenye haikuwa inafaa. Nanyara gakwerera buna onde bwensi obwate ogosukwana buna chibesa echi nchitumegete bobe na bakogenda goika ase amagacho gose chiofisi echio erinde anyare komanya. Hata records wakija waangalie records zetu zinaonyeshana vizuri hiyo pesa ilitumika kwa njia nzuri. Ekambani eyio nebegete emeroberi ya bene kweneki buna gokorera obokoreri obuya gochia ase abamenyi b'ecounty ya Kisii amo neri ya Nyamira. Kampuni yetu ya Gusii Water ikiwa na support ya board yetu iko na mipango ya kuensure watu wetu wa Kisii na Nyamira watahudumiwa. Ukiamka asubuhi kwa tap yako utapata maji. Ngoriboteri egetaseni kia Ndisi TV korwa chinsemo chi'obaracho ase obisi enene ya Gusii Water and Sanitation erieta riane Brighton Makori. Mbuya mono Brighton Makori ase oroboti oro roikeranu. Togotigana nayo nigo omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati rituko ria rero bagakoumerana na aba MCA naboigo abagambi ase ensemo ya Kibit ime omochie obosongo ase eganka enene yarenge koboria abagambi abo gochia koumerana na abananchi erio okoigwa nara yabaganetie eserekari yaye echi goikerania ritang'ani. Mildred Momanyi noroboti orwo ase obwagare. Ekaunti ya Kisii nigo yachakire omoroberio bw'ogochia gosangereria ebirengererio bi'ogokinia amagenderero ase egeikaro ekio giaikeranwa amo nabagambi korwa ase kera elocation amo naba MCA ase kiaragwa nomogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati. Rero twaisaransire iga iga Kibit ase toumene chi assistant chief, chi chief, chi ACC, DCC na county commissioner. Ntagete goteba ng'a abanto baminto egeisaransero kia rero etwarenge kobanga naki tokonyora amaoni aino, inki moganetie ase esublocation yao. Igo chisublocation chionsi pi gose engima, goansera Jumatatu ntoche. Toisaranse nainwe, toigwe nki moganeti, nki eserekari moganeti eserekari ye ecounty na eserekari ya. Chika gochia ase aba MCA amo nabagambi kobwaterana erio gotegerera abanainchi ase abagania gwesokia na korua amagania abo. Igo chichief nachi chigocha go coordinate aba MCA baino nabo bagocha koba chiward ime konyara koraa egasi yokoenana amaoni aya. Na naende monto onde bwensi okorwa amaoni aya lasima abwatwe. Tomaye goisaransa nse torore nki mogwancha. Naboigo gochia motwe mo ase cho sublocation chiaino ntotagete tobate ng'aki nkorosi tore chikamiti chigocha gotokonya kogenderera gokora egasi gochia motwe. Gento eke nkianya gokorekana emiaka ikomi mbono ritang'ani. Ase chingaki echio Omocounty Commissioner Allan Macharia nigo abagania abanainchi gwesokia na korua ebirengererio biabo erio gokonyeka ase ensemo y'amagenderero. Popote mahali pale mlipo, siku ile ambaye hiyo mkutano itafanyika katika sub location headquarters yako, ningeomba mjitokeze na muweze kutoa maoni yenu, na ningependa niwahakikishie ya kwamba serikali itafuatilia hao maoni yenu ndio kuweza kutengeneza ratiba ya maendeleo kwa miaka mitano ijayo. Abanto baminto ase mwabeta gose engima kwansa Jumatatu borie assistant chief yao omokutano kayio ore ogende ororo teba onye gotagete amarwa anyuegwe tote ng'a namarwa akonywegwa ogo onye tari amaru totenenie amaru konywegwa totenenie amaru konywegwa onye na epaara onye na etaracha erosigwe chibesa tonyare korora gose nchiroro. Bono nigo omogavana bw'ecounty ya Kisii atwarire egeikaro kia bene amo na abachief na aba MCA korwa chiward emerongo ene na isano korwa ecounty ya Kisii ase ekerenga kiabo ekenene kiarenge ase bagochia koumerana na abamenyi korwa ecounty ya Kisii erio korwa ebirengererio biabo korwa chiward ao ao ase amagenderero aria baraganie gokorerwa. Ginkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa gaiga ecounty ya Kisii, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono omoriki oito Mildred Momanyi ase oroboti oru. Abanto abange nigo bagenderete gwesokia erio konyora oborinkoria bw'amarwaire ao ao ase enchera ya bosa. Omoroberio ogenderete korawa nenyagetari ya Milestone Medical kobwatana nababwatani bande korwa ase esecta y'obochenu. Omoriki oito Josphat Amisi nigo agenderete kobwatia oroboti orwo abwo ase rituko ria rero agotomanyia buna nigo omobaro omonene bwesokia erio konyora okoringoriwa. Omoroberio bw'okoringorigwa kwa bosa, na koenana amariogo gochia ase amarwaire ao ao, nigo onyara koba gogoikerana obogatagati bw'omochie obosongo ase nyagitari ya Milestone Medical Centre, buna tokomanyaigwa nomonyagitari Nyamache. Ase amarieta Doctor Thomas Nyamache, a surgeon by profession, Today third of November, nerituko twabwate ria medical camp riokorora abarwaire baria batari kwenyara because of different reasons especially financial. We have seen some difficult surgical cases as are simple cases. Abwo banyara koba goikerana ase omoroberio bw'okoringorigwa na kobwenigwa, nigo begokera aane nomoroberio oyio, enchera onyara koba gokoirwa. Naboigo banyara koba bagosaba omoroberio onyare koba gokokorekana chinsemo ao ime y'orogongo rwa Gusii. Kerubo narure erabi, nacha gosugurikirwa, narorire eservice ere maiga ere engiya, nasugurikeirwe nairwe amariogo, ndoche ng'a echange nero. Erieta ngorokwa Cecilia Runda, korwa ensemo ya Birongo, eyere ime ya Birongo Ward, Kisii County. Nacha like ase enyagitari yaito ya Nyankongo, ase twabwate a free consultation na na free treatment gose medical camp. Ekero nacha amaa nariganigwa enchera endonge na abanyagitari barenge ororo, nonye bari bare abasae, na abanto bekanyete naende bamaete egento bagokora. Batoire amasakara twaetire twarigereirie. Okwarigania nigo ogendererete, batoire mpaka amariogo, buna eriogo ere ri'okosibia amanyinga. Koreng'ana na Jasper boigo oyore omokoreri ase nyagitari eyio, nigo atebire, Abange banyara koba bagwesokia, nigo babwate emechando ao ao, gati yabo oborwaire bw'esukari, ase banyara koba bakorengwa naanene, koegwa obobwenia bwa kera eng'encho, koenekia buna banyare koba bakwerusia ase omochando oyio bw'oborwaire. Twaigorete chiofisi chiaito korwa saa mbili amambia, naende togocha gokora 6 in the, in the evening. Mwarorire line nere isiko abanto bachire naende mbagenderete gocha, barorirwe, abande barwarirwe, abande mbagenderete, mbaganyete ama amatokeo korwa elab, naende baria banyorekanire mbabwate eshida, twabaire amariogo make bagochi gochakera edose, naende korwa abwo erinde they can continue. Nonya nabo, Daktari Nyamache nigo atebire ensemo enene neria ya kansa ye chikoloni eyio yanyare koba gekoirera abanto abange konyara koba bagosiria obogima bwabo kobwatekana nogotagenda ase oboringoria engaki bono banyare koba bakoigwa bobe ase emebere yabo. And the cancer of the, the prostate and the colon cancer. But colon cancer has a high, a very high mortality. Abarwaire ba cancer ya colon bagokwa bwango because they come in almost last stages. So wherever they start, I, I suspect they start their treatment from herbalists. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, erieta riane Josephat Hamisi. Mbuya mono Josephat Hamisi ase oroboti orwo. Omwanche omorigereria namange nakwariganeretie, korende ekero chirarage chinsa isato, ninche gokoyaretera naende asore ase enchera ere y'oboikeranu. Nabo okoenderera gotonyora ase ensemo ya Facebook, Ndizi TV News Digital, Ase ensemo ya YouTube tobwate goetera Ndizi TV News, nabo ogotweet goetera ase omotandao oito o Twitter at Ndizi TV News, boigo ase website yaito nigo oratobwate goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gokomanyia amange. Igo bono genderera kobwatia emeroberio yonsi tobosa gosuka are. Erieta riane Evelyn Osero, oria tware kobwaterana nere koenekia goikeire ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Outa.